Kita intro dulu. La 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 la. Puak-puak ni kan, kalau kita sound lebih-lebih nanti karang, diorang kata kita ini biadab, kata kita ini racist, kata kita ini melanggar 3R dan sebagainya. Tapi masalahnya, yang diorang pergi masuk campur lagi urusan orang-orang Islam tu, dah kenapa? Assalamualaikum warahmatullahi. Nampak gayanya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Ustaz Azhar Idrus terus diserang lagi kiri, kanan, depan dan belakang. Kali ini berikutan jawapan beliau terhadap salah satu soalan yang telah dikemukakan oleh pendengar kuliah beliau, iaitu bolehkah seorang gadis tidur dengan patung bear ataupun patung doll dan sebagainya. Di mana saya pun mendengar jawapan Ustaz Azhar Idrus ini, di mana Ustaz Azhar kata untuk seorang yang sudah balik, wanita, gadis dan sebagainya, even budak lelaki pun adalah tidak dibenarkan untuk tidur dengan patung bear ke, patung doll ke, apa-apanya patung binatang atau manusia yang bernyawa. Tak boleh, sebab hukumnya adalah haram. Malaikat tidak akan masuk ke dalam rumah orang yang ada patung-patung. Itu jawapan Ustaz Azhar Idrus. Adapun patung-patung ini hanyalah untuk permainan budak-budak kecil. Kalau patung itu patung budak kecil dia buat main, contohnya patung Ultraman ke, patung kucing ke, patung Pokemon ke, itu tidak ada masalah, itu dimaafkan sebab memang lumrahnya patung-patung ini merupakan permainan budak-budak. Tetapi kalau kita dah balik, tak boleh, hukumnya haram sebab tak boleh buat patung untuk benda yang bernyawa. Ini memang kalam daripada Ustaz Azhar Idrus. Dan kalau kita nak ikutkan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau Ustaz Azhar Idrus tak sebut benda ini pun, memang kita sebagai orang Islam dari dulu dah diberitahu dah, memang tak boleh simpan patung-patung ke, gambar-gambar yang sempurna bentuknya dalam rumah. Memang tak boleh. Sebab itu memang telah diberitahu oleh para ulama, para ustaz dari dulu sampai sekarang. So nothing new. Cumanya bila ada orang tanya Ustaz Azhar jawablah berserta dengan dalil dan sebagainya. Tak ada masalah pun pasal tu. Standard, benda yang kecil sahaja. Tengok-tengok, tak tahu kenapa orang-orang bukan Islam, terutamanya kaum Cina, pergi bantai pick up cerita Ustaz Azhar ini, pergi post dekat sesama mereka, dan Ustaz Azhar Idrus pun dijadikan sebagai bahan lawak oleh orang-orang ini, orang-orang yang kurang hajar ini, tuan-tuan sekalian. Mereka komen bukan-bukan, mempeli, menyindir dan macam-macam lagi. Siap kata, konon haram ke apa-apa ke, benda besar-besar tak ada cakap haram. Macam-macam lagi lah. Saya tak nak screenshot tau komen-komen mereka, sebab kalau saya screenshot komen-komen mereka dan saya paparkan kepada anda, anda memang akan marah gila-gila. Anda cari sendirilah. Terutamanya kamu ke buku ke dekat X ke, anda cari sendiri, anda akan jumpa. Dan masa itu saya minta sangat-sangat anda tolong tahan sabar. Sebab kalau kita tak sabar dengan komen-komen mereka ini, memang macam-macam perkataan yang sangat kurang hajar boleh keluar di mulut kita masalahnya. Tetapi kita balik pada isu. Kenapa orang-orang bukan Islam, orang kafir ini suka sangat hendak masuk campur urusan orang-orang Islam? Yang bertanya soalan kepada Ustaz Azhar ialah orang Islam. Ustaz Azhar menjawab untuk konteks orang-orang Islam, konteks orang-orang yang menganut agama Islam. Orang-orang yang menganut agama selain dari Islam tak terlibat. Orang-orang kafir tak terlibat dengan apa yang Ustaz Azhar Idrus kata. Sebab ini adalah untuk orang Islam sahaja. So kenapa orang-orang bukan Islam tiba-tiba nak sibuk, nak peli Ustaz Azhar, nak marah dia, nak kutuk dia, hanya sebabkan oleh Ustaz Azhar menyebut tentang satu hukum yang memang ada dalam Al-Quran. Dan yang paling kurang hajar, tuan-tuan dan puan sekalian, ada juga sekerat dua kerat orang-orang yang mengaku Melayu, yang mengaku Islam, tapi konon-kononnya woke sangat, turut bersama-sama dengan orang-orang kafir ini untuk menghentam Ustaz Azhar Idrus. Iman kau bagaimana masalahnya? Campak selongkang ke apa? Itu yang kita pelik. Mengapa mereka ini macam terlampau sensitif sangat dengan benda-benda yang disebutkan oleh Ustaz Azhar, sampai benda yang tidak melibatkan mereka pun mereka duk nak masuk campur, nak bagi komen dan sebagainya. Benda tak ada kena-mengena dengan anda, anda tak payah masuk campur masalahnya. Contoh, cuba kita tengok tulisan Apek Cina ini. Apek Cina sangat-sangat luar biasa. Dia kata apa tahu? Benda ini tak ada kena-mengena dengan orang-orang bukan Islam. Selama ini orang-orang Cina ke, dia bakar colok ke, dia bakar duit untuk hantar ke alam barzah ke, dia bakar kuda untuk bagi kat nenek moyang ke apa-apa ke, kita tak gelakkan pun. Orang Islam tak gelakkan. Lantak pilah, kau nak bakar-bakar lah, suka tingkau lah. Kan tak ada benda pun masalahnya. Sebab kita tahu itu adalah amalan kepercayaan mereka. Kita takkan kacau. Itu konteks harmoni. Harmoni ini ialah kita faham orang lain punya hal dan kita tak campur orang lain punya hal. Jadi takkan orang Islam saja yang hendak mengamalkan harmoni dan orang lain tak amalkan harmoni tersebut.
Itu yang APEC China katakan sekarang ini, tuan-tuan sekalian. Memang sangat-sangat luar biasa tulisan beliau. Saya memang puji sangat-sangat apa yang telah disampaikan oleh APEC China. Tepat kena batang hidup. Lagi sekali tuan-tuan sekalian, saya berasa sangat-sangat pelik dengan sikap sesetengah orang-orang bukan Islam ini, orang-orang kafir ini yang cukup sensitif dengan apa yang kita amalkan dalam ajaran Islam kita sehari-hari. Kalau kita tak boleh nak ucap Merry Christmas sebagai contohnya, itu nak macam mana? Itu memang kita punya. Tak ada kena mengena mereka. Bukan kita tak bagi mereka merayakan Christmas. Itu sebagai contoh. Bukan kita tak bagi mereka bakar colok ke apa-apa ke. Itu pun sebagai contoh juga. Mereka nak amalkan kepercayaan mereka, agama mereka, silakan, by all means, tak ada masalah, no problem. Cuma jangan sampai melanggar batasan-batasan yang telah ditetapkan. Dan sekarang ini kita nampak sesetengah golongan ini memang telah melanggar batasan yang telah ditetapkan. Masuk campur urusan orang satu hal. Peli-peli, kutuk-kutuk, hina-hina tu, itu lagi kurang ajar masalahnya. Jadi saya menyeru kepada seluruh rakyat Malaysia, tak kira apa agama sekalipun, belajar menghormati orang lain. Belajar hormati kalau orang itu tak boleh buat, dan yes, nak macam mana? Engkau tak boleh buat. Aku tak kisahlah kan, tak ada kena mengena dengan aku. Amalkan macam tu. Faham situasi orang. Itu pokok pangkal toleransi. Kita tolak ansur. Kita faham kenapa mereka tidak boleh. Kita faham kenapa mereka ini terpaksa menolak. Itu keyword dia. Toleransi itu bukan maksudnya kalau aku boleh, engkau pun kena boleh. Kau ni gila ke apa masalahnya? Jadi sekali lagi kepada Ustaz Azhar, saya mengharapkan agar Ustaz bersabarlah. Sebab akhir zaman ini, memang kita tengok orang-orang Islam ni ramai sangat-sangat. Tetapi ibarat buih-buih di lautan. Bila ulama' kena hina, bila ustaz kena keji, bila mereka menyampaikan kebenaran ini kena hentam dan sebagainya, orang-orang Islam ni banyaknya yang diam. Banyaknya yang buat tak peduli, bahkan yang lebih teruk lagi, turut tumpang sekaki kutuk orang-orang yang menyampaikan agama ini. Entah ke mana pergi iman mereka, saya pun tidak tahu. Nak cakap lebih-lebih karang, nanti dikatakan saya ini pegang kunci syurga. Dan kepada orang-orang bukan Islam, orang kafir ini, juga kepada orang-orang yang mengaku Islam, mengaku Melayu, yang tumpang sekaki, hentam, kutuk, hina, peli para agamawan ini dalam menyampaikan perkara yang benar kepada masyarakat Islam, saya cakap terus terang, saya tidak akan melanggar undang-undang negara untuk mencari anda ke, untuk buat apa-apa ke tidak. Saya masih lagi berpegang kepada rukun negara. Tetapi jangan sampai satu hari nanti rakyat Malaysia yang cintakan keamanan akan datang ke depan muka anda bertanyakan soalan ini. Masa itu memang padan dengan muka anda. Mau tak tuan hamba kalau hamba kirimkan ke akhirat?